Herkese merhaba. Evet arkadaşlar, uzun zamandır sizinle birlikte değilim. Çok özledim sizleri. Uzun zaman sonraki ilk videomda bir slime videosu olsun istedim. Birlikte slime yapacağız. Bu kutunun içinde 4 farklı formülle slime yapılıyor. Şimdi biz buradan birkaç tanesini yapacağız. Belki hepsini yapamayız ama size göstereceğim, anlatacağım. Ne tür slime'lar varmış, hepsini paylaşacağım. Evet, öncelikle içinden çıkardığım malzemeleri ve ihtiyacımız olan malzemeleri bir görelim. İçinden 3 farklı renkte slime tutkalı çıktı. Bu boraks dediğimiz aslında tetraborat imiş bu. Sıvı halinde hazır verilmiş bir solüsyon. Bu gliserin. Gliserin de slime yapmada gerçekten çok iyi sonuç verir. Onun dışında bir paket böyle guargam çıktı. Guargamda ne işe yarıyor biliyor musunuz? Böyle daha sertleştirmeye, yaptığımız slime daha sert bir hale getirecek, daha kıvamlı hale getirecek daha doğrusu. Ve de böyle slime'larımızı saklamak için kutularımız var. Evden kullanacağımız malzemeler ise ılık su, bir bardağa ihtiyacımız olacak. Çay kaşığımız ve bir çorba kaşığımız olacak. Ölçülendirmek için gerekli sıvıları. Karıştırmak için şöyle küçük bir spatulamız var. Bir kabımız var. Bunun içinde karışımlarımızı yapacağız. Ondan sonra bir de broşürümüz var. İşte bu bize formüllerimizi gösterecek. Bu arkadaşlar satın aldığımız slime'lara benzeyen bir slime olacak. Öncelikle neler lazımmış? Bakın şurada yazıyor. Siz de buradan okuyarak yapabilirsiniz. Bir su bardağı ılık su. Çok sıcak değil ama soğuk da değil. Böyle kutumuza, karıştırma kabımıza döktük. Evet. Sonra guargam koyacağız. Diyor ki bir dolu tatlı kaşığı. Ben onu ayarlarım. Şununla 2 tane koysam tatlı kaşığı gibi olur. Evet, guargam. Biraz daha. Evet. Sonra şimdi bu guargam jelleşene kadar arkadaşlar burayı karıştırıyoruz. Bakın. Jelleşiyor. Bunu jelleşene kadar karıştırıyormuşuz. Niye ılık su koyduk biliyor musunuz? Topak topak olmasın diye. Ama ben bu kısmı sonradan okuduğum için böyle hemen guargamı atıverdim içine. Aslında daha yavaş yavaş yapsaydık çok daha iyi sonuç alırdık. Şimdi normalde bunu süzmemiz lazım. Bu topaklamalar olduğu için. Ama ben merak ediyorum. Peki bu topaklanma olursa ne olacak? Ne olur ki yani topaklı olursa? Bakın gayet kıvamlı bir şey. Boza gibi. Boza gibi bir şey oldu bu. Bakın. Evet. Şimdi bunun içerisine gliserin ekleyeceğiz. Hop. Gliserinimizi bir çorba kaşığı. Evet, bir çorba kaşığı oldu. Ekliyoruz. Şimdi bunu da karıştıracağım. Gliserin de elimize yapışmaması için sanırım. Bunu renklendirebiliyoruz. Ben renklendirmek istemiyorum. İçine tutkal koymadık farkındaysanız. İçinde tutkal yok. Şimdi bunu istediğimiz kıvama getirene kadar içine bundan koyacağız. Yani eskiden boraks koyuyorduk ya. İşte bu da boraks. Bu işin boraksı. Bunu bir çalkalayalım ama önce. Şimdi arkadaşlar çalkaladık ve içine damla damla. Bakın kıvam alıyor, görüyor musunuz? Ay müthiş. Biraz daha o sıvıdan koyacağım. Aynı aldığımız slime'lar gibi hakikaten. Bakın biraz daha istiyor ama. Biraz daha o sıvıdan koyduğumda daha da iyi olacak. Güzel ama. Beğendim. Bunu beğendim. Şimdi öbür slime'ı da yapacağım. Buna daha fazla malzeme harcamak istemiyorum. Öbürlerine yapmak için de kalsın. Gideyim şimdi elimi yıkayayım.
Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ben puffy slime yapmak istiyorum. Puffy slime'ın da burada tarifi var. Yalnız mısır nişastası demiş. Ben de mısır nişastası yok. Buğday nişastası var. Onunla olacak mı? Bir deneyelim bakalım. Şimdi eşit miktarda mısır nişastası ve bundan koyacağız. Kırmızı yapalım bari. Eşit miktardaysa şöyle 2 kaşık yapayım. Ay ne güzelmiş rengi. Tamam. Şimdi nişasta koyuyorum. Tam bir bilim dersi oldu bu. 1, 2. Karıştırıyoruz. Hamur gibi oldu doğal olarak. Evet. Bunu karıştırdık. Şimdi içine biraz gliserin koyalım. Gliserin koyduk. Karıştıralım. Şu boraks suyumuzdan biraz fazla oldu galiba ama ay güzel oldu. Biraz yapışkan ama olsun. Bu da değişik bir oyundur yani. Ay çok güzel. Evet, bu tarifi yapabilirsiniz. Demek ki mısır nişastası olmak zorunda değil. Her nişasta olabilir. Niye elime yapışıyor biliyor musunuz? Çünkü biraz daha gliserin koymam lazımdı. Elime yapışmasın diye. Bir de sertlik derecesi arttırılabilir. Yani borakslı suyumuz vardı ya, ondan biraz daha koyarsak bu iş tamamdır. Çok güzel. Bu set harika bir kere. Bunu bulursanız kesin tavsiye ediyorum. Çok eğlenceli. Hatta evdeki büyüğünüzle de yapabilirsiniz. Annenizle, babanızla, kardeşinizle, ablanızla. Çok da eğlenceli olacaktır. Şimdi bir şey daha deneyelim. Bir de bunlar böyle oynadıkça falan da kıvama geliyor. Şundan çok az koyayım bakayım şöyle. Ay. Yani fena değil. Bakın. Biraz daha istiyor. Bu sıvı sanırım boraks kadar kuvvetli bir şey değil. O yüzden hemen etkisini göstermiyor. Ve tabii ki çocuklar için yapıldığı için daha da güvenilir. Boraks da yok içinde. Kurtulamıyorum. Slime'ımdan kurtulamıyorum. Şöyle yapıp hop yuvasına. Evet. Bence başarılı bir set arkadaşlar. Almanızı tavsiye edeceğim bir set. Bir de üstelik değişik slime yapmak da güzel ya. Ben seviyorum. Şimdi arkadaşlar bir tane daha slime denemek istiyorum. Bunun içinde diyor ki tutkalınızı alacaksınız diyor. Bunun 1/4 kadar da su kullanacaksınız diyor. Şimdi ben önce suyu koyacağım. Böyle çok az su koyacağım. Tamam mı? Şimdi bu bununla 1/4 ölçüsünde olacak. İşte bu. Yani su ve tutkal kullanıyoruz. Tutkalın yarısından daha az su ekliyoruz. Tamam mı? Bunu siz kolaylıkla evde yapabilirsiniz. Artık bu tutkallar satılıyor da. Şimdi bunu da koyduktan sonra diyor ki 2-3 damla gliserin koyalım diyor. Koyalım. Gliserin bunun yapışmaması için. 1, 2, 3, bir de benden 4. Bunu da koyduk. Karıştırıcı çubuğumuz. Bu arada bardağım da mavi, kendisi de mavi. Ve borakslı suyumuz, yani boraks değil de tetraborat bunun adı. Bundan koyuyoruz. Kıvam alana kadar. Bakın zaten başladı bile. Bakın. Bu da çok güzel. Ben bu slime çeşidini mesela çok severim. Böyle bu pıtırık yırtık falan bir şey. Olmadı mı yoksa ya? Bunun olayı mı bu? Bu herhalde böyle. Allah Allah. Bir garip oldu bu sanki, böyle gıcır gıcır. Ama böyle şeyler de lazım. Bazı oyunlarda böyle şeyler de lazım. Demek ki oluru bu. Ama yo, yani ben daha önce de böyle yapıyordum. Boraksı fazla gelmiş olabilir. Şöyle bir sesi var bakın. Bir garip de sesi var.
Güzel güzel, set güzel, hiç deneyecek bir şey yok. Ben tabii ki sizler kadar becerikli değilim, işte elimden geldiğince yapmaya çalıştım. Bunu yeşil yapsaydık mesela sümüksü bir görüntüsü olabilirdi. Biz mavi yaptık, sanki bir okyanus, değil mi? Okyanustan bir parça alıp elimde tutabiliyormuşum gibi. Çok güzel bir set. Bu arada oynadıkça biraz daha kıvamına geliyor. Demek ki sıvısı çok da iyi karışmadı. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.